No tervist kõigile, minu nimi on muidugi Haade Tanel ja täna siis olen taas kord ühe kiire siukse väikese emaplaadi ülevaatega teie ees ja seekord siis viskame pilgu peale Asuse TUF-seeria AMD emaplaadile ehk siis nende B550 plus Wi-Fi emaplaadile, mis maksab kuskil 130 eurot siin Eestis, et kui tahate osta, siis siukene hind umbes on. Ja kui tahate oma arvutisse seda panna, oma uude arvutisse, siis muidugi tellige oma arvuti läbi mänguarvutid.ee, eks ole, kasutage mu sooduskoodi HDTanel25, saate 25 eurtsi ostud talle, eks ole. Aga jah, kui hea see emaplaat siis on, et kas oleks see emaplaat mõttekas teie arvutisse, sest et selle hind ei ole ju midagi väga erilist, et natukene rohkem kui mingisugune 90 euri, eks ole, mida võibolla enamus arvutitesse tavaliselt topitakse, ja, aga jah, tõesti, 150 või noh, 130 kuni võibolla isegi 150 euro eest on ju oleneb, millisest poest ostate on ju, millise hinnaga täpselt saate on ju, millise soodustuse saate, siis 130 eest on küll minu arust väga korralik valik, nagu kui te taate mulle AMD emaplaati selle uue B550 kiivistikuga, sest et siin on ikkagi tuleb arvesse võtta, et siin on olemas ka Wi-Fi 6, mis on minu arust väga nice. Ning muidugi ei tasu mainimata jätta, et siin on siis olemas see PCI Express 4.0 tugi, mis jah, võibolla mängudes ei anna midagi erilist juurde enne videokaartidega, aga ta annab kõvasti juurde teil just M.2 SSD pesadele. Ehk siis kui teie SSD, M.2 SSD toetab PCI Express 4.0, osad uued toetavad seda juba, siis te saate metsiku kiiruse laadimisaegades. Osades asjades, eks ole. Ja see on nii siukene natuke seinast seina, et tavaliselt üle nagu selle keskmise 550 megabait sekundi kiiruse ei ole nagu väga midagi märgata, on ju. Aga siiski on väga nice, kui on olemas mingi 4.0 M.2 teil, on ju. Sest te teate, et te saate nagu võimalikult instantse avamise ja no, põhimõtteliselt igapäeva töös, kui te avate mingisuguseid Chrome'i browser aknaid ja edasi on ju paeta mingi mängu tööle, siis nad lähevad põhimõtteliselt instantselt tööle, ei pea kunagi midagi ootama laadimisaegades, mis on väga nice. Aga jah, üks esimene asi, mis mul selle emaplaadi puhul siin esimesena silma jäi, oli muidugi see radikas nende mosfetite peal, mis on üsna suur siukene ja päris ilusa disainiga, mul muidugi ei ole ju mingisugust temperatuuri püssi, et uurida, kui hästi ta reaalselt jahutab need mosfetid, kuid ma eeldan, et päris viisakalt, sest ta on päris suur siukene ja näeb päris kena välja. Nüüd teine asi muidugi on siin emaplaadil siis 2 M.2 SSD pesa, mis muidugi on siis selle PCI Express 4.0 toega, ehk siis kui teie M.2 SSD toetab Gen 4.0 võimaluses, siis teie SSD on metsikult kiire selle emaplaadi peal. Ja see on muidugi siis AMD üks hüvesi. Ja kui võibolla veel mingist asjast rääkida, siis Helix on siis Asus siia sisse pannud siis selle Realtek'i S1200A kiivistiku, mis annab täiesti viisaka helikogemuse, eks ole. Mis tegelikult on enamus emaplaatidel üks ja sama, eks ole, oleme ausad. Aga edasi liikudes, jah, kuigi ta on TUF-seeria, ta ei ole see ROG-seeria, see on nagu see premium Asuse kvaliteet. TUF on natukene odavam, aga siiski pakub teile kõiki kvaliteedi võimalusi, ehk siis nagu näiteks üle kiirendamisvõimalus. BIOS on ikkagi väga kvaliteetselt üles ehitatud. Saate manuaalselt minna BIOS'e, näppida kõike igast erinevaid tweakid, erinevaid asju. BIOS on väga korralikult üles ehitatud ikkagi TUF-seeria juures ka. Kuid kui te seda ei taha teha, siis võite muidugi Asuse tarkvara kasutada Asuse seda AI suiti, mis siis automaatselt üle kiirendab teie arvuti vastavalt teie jahutussüsteemile, eks ole, teie korpuse ventilatsioonile ja nii edasi. Võtab kõik neid arvesse. AI, eks ole, Artificial Intelligence, on ju tehisintellekt. Tii peab siis ütlema eesti keeles, et see siis automaatselt otsib teile parima sagedus ja seda saab siis kõikide Asuse emaplaatidega teha. No peaaegu vist ilmselt kõikidega. Igal juhul TUF-seeria ja siis ROG-seeria omadega saate ilusti kasutada seda tarkvara. Ning ja kui emaplaadi selle prose kõrvale vaadata, siis tal on tõesti on siis VRM-ide design 8+2 faasi, mis siis tagab ka põhimõtteliselt siukse, noh, mitte kõige eepilisema ülekiirendamisvõimalus, aga siiski ma arvan, et enamus inimesi saab sellest oma ülekiirendamise maksimumi kätte sealt. Nii et see on suhteliselt nice. Ja liikudes siit edasi korra siis selle tagapaneeli juurde, siis võibolla see on ka üks väikene miinuspunkt, et selle TUF-seerial ei ole siis ehitatud kokku seda
tagapaneeli, kui siis Rogue-seerial on see ilusti nagu siuke ümbris kate ehitatud juba sinna emaplaadi külge, näeb väga korralik robustne siuke välja, siis siin on nagu siuke natuke siuke odava mulje jätab see tagapaneel. Kuid siiski, noh, ta on ikkagi 130 eurot, mitte mingi 260 või 300 pluss eurot. Aga võib-olla äkki nad tulevikus ehitavad sellega siia Tuff-seeriasse, kuid samas võib-olla siis ei ole seal Tuff-seerial ja Rogue-seerial nii suurt vahet, et võib-olla sellepärast ka siis on jätnud selle tegemata siin. Aga ja vaadates pesas, siis imelikul kombel on siin üks PS2 pesa, mis on küsimärk, sest et tegu on suhteliselt odava emaplaadiga, eks ole, Tuff-seeria emaplaadiga. Ja need PS2 pesad on lihtsalt lisatud, kui sa teed mingi räiget ülekiilendavis mingi vedel lämmastiku all või midagi siukest, siis USB pesad võivad lolliks minna ja saa kasutada meil kõige arvuti töötab. Ja siis PS2 pesa, see on nagu siuke analoogne ühendus ja saad tuleb kogu aeg signaal ilusti läbi ja saad siis hiljuti klaviatuuri kasutada läbi selle. Aga no ma vaevalt usun siin, et keegi mingi hakkab vedel lämmastikuga mingi oma prosess tippkiirust selle emaplaadiga välja võtma. Nii et võibolla selle asemel oleks, et võinud paar USB pesa panna või midagi. Kuid USB-si kokku on siin 7, mis peaks olema siiski piisav, eks ole, ning üks on ka USB tüüp C. Siin on lisaks olemas siis ka BIOS-i flashbacki, no Wi-Fi 6 antennide pesad, siis olemas on ka siin DisplayPort pesa, HDMI pesa, võrgukaardi pesa ning muidugi siis ka helikaardi pesad ning üks nendest on ka muidugi optical out kenasti olemas siin. Ja üks kõige suurem pluss võibolla tõesti siis, miks üldse vaadata selle emaplaadi poole või siis noh, üldse nagu B550 juurde, kui see AMD süsteemi ehitate, siin ei ole mingit ventilaatorit. Ehk siis B550 ei kasuta mingit aktiivset ventilaatorit, et jahutada maha emaplaati. Kogu selle jahutused saab siis kas teie protsessori jahutusest, mis seal kuskil teil kõrval on, eks ole, või siis korpuse ventilatsioon ise nagu jahutab piisavalt teda maha juba. Nii et see on väga nice, hiirvaikne, passiivne emaplaat. Wow, aastal 2020. Et tore näha hea, et ei ole mingit ventikat on ja see on üks suur pluss selle B550 plaadi juures, eks ole. Igal juhul, minu lõplik hinnang saab olema korralik 9 punkti 10-st ja kokkuvõttes ongi nagu väga raske midagi halba siin öelda, sest et tegu on üsna odava emaplaadiga, pakub teile samasuguse ülekiirendamislahenduse nagu nende eriti kallid Rogue-seeria omad. Võibolla ei näe nii kaunis välja, aga hind on siiski väga odav ning siin on Wi-Fi ka veel olemas. Ning muidugi B550 siis siin ei ole mingit ventikat ka peale. Nii et kui te ehitate omale AMD-süsteemi uut, kindlasti vaadake selle poole, te ei pea pettuma selles. Anyway, siuke kiire ülevaade, loodetavasti meeldis teile ning kui meeldis jätke üks thumb ülesse ka on. Ja kui mingit küsimus on, jätke alla kommentaaridesse, eks ma vastan siis teile. Anyway, mis on ikka, olge mõnusad, püsige terved, kohtume peatselt taas. Tšauki!